Babu. Vinaka vakalevu na lako mai na noqu vale. Are vata sa dredre kina, ne? Ko au sa qiri ko iko na Sunday. Ko au sa na lako yani Diwali, ko iko qai tukuna are sa heavy rain. Sa sega ni rawa o kacaboti na padaka. Mai kele sa. That's the reason why ko au sa sega ni lako mai ko iko na vale. Baleta na uca sa lako mai sa spoil taka na ka kece na. Ko au sa namuna, ko iko na lako mai. Qai sa tau tale tiko na uca. Ko iko na siga ya bogi ya, ko iko na moce noqu vale, baleta ko iko na tukuna, e, Babu sa tau tiko na uca, ko rawa ni moce, ko sa tukuna kerekere, sa tau tiko na kuri lako mai re. Acha, koi baat nahi. Moniti, ko iko na, sa o, ko iko rawa ni lako mai Moniti, ko iko sega ni qiri mai. Sega, ko au nanuma na Diwali Sunday, na? Sunday night Diwali sa oti. Ko sa time tiko vale na last night. Sa rogoca tiko, pak, pak. Sa lako tiko pataka. Are baleta sa tau na uca na ma Sunday. Tamata kece sa celebrate na no, ana? Right, right, kine. Big celebration. Ko ke lako ga mai baleta na, ko au sa qiri tiko. Baleta sa sivia tiko na pataka, ko sa sega ni rogoca tiko na ka sa vosa tiko na. Baleta sa levu na bang, bad, bad, na. Ana, bai mataqali rocket sa lako tiko ne. Ko sa sega ni qiri mai, ko sa lako ke Koronivia, Danje na vale. Are, Maikeli. Au kila na $500 worth ke firecracker ko kauta Bibiana. Sa va pure, va Bibiana na gauna qo, yadra vinaka nomu family. Right, right, kini ko nomu na ko vagutaka vavinaka na $500 firecracker qori, ne? Are ko sa qiri lesu tale mai Bibiana. Sa cava sa tukuna? Ko yaco ga ni ko ira kece na gone ka sa wase kece. Ai? Acha, vinaka, vinaka vakalevu, vinaka. Cava ko iko sa kitaka na Diwali day? Diwali day. Diwali night. Time oti na lotu. Ko sa dabe mani ko, Maikeli. Ko sa ba, dabe tu ba, ko sa raica tiko na ba, pre, ba, na uca, na very heavy rain, ko sa namuna, ko sa varo lako tale mai dua na flood, ne, mai mataqali, ne, Pataka sa kata. Ko sa kerekere vei Miss Babu, kerekere, va cava sa na caka, sa lako mai na family sa suasua kece na. Keitou sa soli na pataka, keitou sa soli na sweet, soli na kakana, soli tale ga sulu, baleta ratou sa suasua kece na. Oi, ko ka sa tukuna, very big damage ko na kamere. Ko tale ga ni sa suasua kere sweet. Sega ni suasua na sweet. Baleta keitou sa solia na sweet, solia na kakana, solia na pataka ka kece, qai lako mai kemudou sa suasua, sa soli kece na sulu. Keitou, kemudou sa lako visitors ka oti na Diwali, keitou sa no clothes left in the house, re? Right, kine na. Au qiri vei iko na Siga Tabu, au sa tukuna o koya, Babu, vica na kaloko ko iko vinakata ko au me lako yani ko iko na vale, tukuna o koya, Maikeli. Ko sa thinking twice. Ko iko me stay home ga na, baleta sa levu, lako mai heavy rain. Ko ri sa lai leqataka tiko ko na nodaru na lai qaravi tale na nona vale. Ni sa tau tiko na uca. Malumalumu na yalo. Yes. Kakua, ko iko time sa sureta keirau. You stick to that. Ko iko me lako yani. Veitalia cyclone, tsunami, se cagilaba, se cava. Ko sa namuna, kila, baleta sa lako mai na uca. Kalou sa sega ni marau na. Ko sa cudru. Qai sa lako tale mai qo na Kalou namu qo, sa different story, ne? Ara tuan kine na. Sa dudru. Kalou namu qai suasua na draki. Babre, babre. Sa dudru na Kalou, sa tau na uca, sa lako tale mai rua na Kalou namu. Rua na Kalou namu, babre, ba big damage, ne? Sigi kamataka na insurance, e? Acha, Michael, na weekend ko sa rogo na dua neitou coach bau, re? Ia. O Justin Bobby se ko de qori, re? Justin Bobby? O cei na tamata dau laga sere? O Justin Bieber. Justin Bieber. Ko cei neitou coach qori, re? Same family se cava, re? Sega, ya qo na nodatou coach o Gareth Bieber. Oh, acha, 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 Gareth. Team ni Viti sa lako mai Congo, laga sere vei iratou. Aha, re, ko na nomuna Justin Bieber. This fella from Wales, his name is Gareth Bieber. Oh, acha, Gareth Bieber. Yadra vinaka Gareth Bieber, ko sa lako mai na timi ni Viti me coach vavinaka kerekere na, right word kina ira. Lako mai me coach na seven, kakua kitaka lagasere na. Kua ni lagasere re, kerekere mai coach. Acha, acha, vinaka Michael. Big shoes, e? To fill ko koya, e? Very, very big shoes, because Ben Ryan leave a big, big, big gap na. Ko me fill taka na game qori. One big team, England. Lako mai kea, England Viti, e? Ko mai Hong Kong. Qai me coach kena, number one. Tamata kece na Viti sa marau tiko. Ai? Everybody is happy na. Acha, right, sa watching na Diwali. Keitou me support taka na coach qo na. Coming up Sunday is the daylight savings. Ai? Sunday, daylight saving, sa toso i liu nomu kaloko, 1 hour. Are, Michael, I have to come here, still dark, still dark, na? Ko iko lako mai na Monday next week. Lako mai ke sa buto tiko na vanua. Ma, pre, ba, pre, sini leurai ko, ore. Acha, vinaka, vinaka. Okay, Babu, thank you very much.